بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бечедав чиясда, гьединго гьоркьохъев хӀалалда вугев чиясдаги кигӀансеб нафакъа чӀужуялъе кьезе тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, росас жиндасан ятӀалъарай къинай чӀужу йигин абун ракӀалда тӀадги бергьун нафакъа кьунанани, цинги гъой къинай ятичӀонанани, жинца кьураб жо нахъе буссинабейин абун, гъолде гъов вуссинин абун, гьединго нехеца цӀалана, шубгьаяб гӀиддаялда чӀужу хурхананани, гъой гӀиддаялда йигейгӀан заманаялъ гъолъие нафакъа кьезе росасда тӀалъуларин абун, ай жиндир чӀужу йигин абун ракӀал тӀадги бергьун, цояс асул чӀужуялда жимагӀ гьабунани, гъой гӀиддаялда йигейгӀан заманаялъ гъолъие нафакъа кьезе кколарин абун, гьединго нехеца цӀалана, гъой цо кӀиго цӀар тӀамурай чӀужуялъе букӀа, гъаравашун йигей чӀужуялъе букӀа, чӀужуялъе тӀагӀамалъул муд кьезе кколин абун, гъой чӀун йигеб бакӀалда гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб тӀагӀамалдасан, гъоб муд тӀагӀамалъул гъолъухъе кьунани гӀолин абун, дица дуе гьаб кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀиги абичӀогун, гьединго нехеца цӀалана, гъоб муд кьезе тӀадаб букӀунин абун, мискинав чи гъов вугонани, гъосда цо муд тӀалъулин абун, щибаб къойил чӀужуялъе кьезе. Гьев вугин абун мискинчи, жинца жив мискинав вукӀиналдаса вахъинавулеб боцӀиялда бетӀергьанлъи гьабуларев чи. Гъов хӀалтӀулев вугонанигицин гъосда тӀад чӀужуялъе кьезе муд букӀунин абун, гьединго лагъасдаги цо муд тӀалъулин абун, гъосул гӀемераб боцӀи бугонанигицин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ومدان على موسر وهو من لا يرجع بتكليفه مدين معسرا. ЧӀужуялъе нафакъа кьезе тӀадаб букӀунила, бечедав чи вугонани кӀиго муд, гъой чӀун йигеб бакӀалда гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб тӀагӀамалдасан кӀиго муд тӀадаб букӀуна щибаб къойил бечедав чиясда. Гьев бечедав чи вугила, кӀиго муд дуца жиб-жиб къойил чӀужуялъе кьейин абун нехеца гъосда хӀал гьабунани, гъов мискинавлъун лъугьунарев чи вугила, бечедав чи, гьелединав бечедав чиясда жиб-жиб къойил чӀужуялъе кӀиго муд кьезе тӀадаб букӀунила. ومد ونصف على متوسط وهو من يرجع بذلك معسرا. Мудгун бащдаб жиб-жиб къойил нафакъа тӀагӀамалъул кьезе тӀадаб букӀуна чӀужуялъе, гъов рос жив гьоркьохъеб хӀалалда вугонани. Гьев гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи вугила, жив лъугьунев кӀиго муд дуца чӀужуялъе нафакъа кьейин жиб-жиб къойилин абун гъосда хӀал гьабунанани, мискинавлъун лъугьунев чи кколела гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи. وإنما تجب النفقة وقت طلوع فجر كل يوم فيوم. Гъоб чӀужуялъе нафакъа кьезе тӀадаб букӀунебго, мискинав чи вугонани муд, бечедав чи вугонани кӀиго муд, гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи ватанани, мудгун бащдаб гьеб кьезе тӀадаб букӀунебгойила, жиб-жиб къойил рогьел баккараб заманаялъ. Гьеб заманалдасан тӀалъула гъосда чӀужуялъе нафакъа кьезе. إن لم تؤكله على العادة برضاها وهي رشيدة. Гъоб муд нехеца рехсараб, мискинав чияс цо муд кьезе кколин абун, бечедав чияс кӀиго муд кьезе кколин абун, гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи ватанани, мудгун бащдаб кьезе тӀалъулин абураб жо. Гьеб бугела, гъой чӀужу асул гӀадаталда гъой разияйги йикӀун, авгун цадахъ, росгун цадахъ кваначӀонанани, гьеб мехалъ тӀадаб жо бугила. Амма разияйги йикӀун, балугъалда яхарай тӀойитӀарайги гъой йигонани, ай динги боцӀиги жинца хьикӀ гьабулейлъун балугъалда яхарай чӀужу гъой йигонани, разияйги йикӀун, ав росгун цадахъ гъой квананани, гъосаса гъоб нафакъа тӀаса кколейила. Гъоб муд мискинав чи ватанани, кӀиго муд бечедав ватанани, мудгун бащтӀа гьоркьохъеб хӀалалда вугев чи ватанани, гьеб тӀаса кколейила, чӀужу разияйги йикӀуней гьеб хӀалалъ, динги боцӀиги хьикӀ абулейлъун балугъалда яхунги йигонани, гӀадаталда гъов росгун гъой квананани, гьагъаб нафакъа тӀаса кколейила. فلو أكلت معه دون الكفاية وجب لها تمام الكفاية على الأوجه. Цингийила гӀадаталда разийги йикӀун чӀужу росгун квананани, жиндие гӀолебгӀансеб къадар гореб, цо мудалда щечӀеб мисалалъе босун, квананани гъолъ, тӀадаб букӀуна гъолъие гӀолебгӀансеб тӀобазабизе, гъоб мудалде бахинабизе тӀадаб букӀунела росасда бергьинабураб рагӀиялда рекъон. وتصدق هي في قدر ما أكلته. ЧӀужуялъулги росасулги дагӀба кканани, чӀужуялъ дагӀба балеб буго, жинца мунгун цадахъ квананин абун гӀолебгӀансеб къадаралде щечӀоб квана жо. Гъос дагӀба балеб буго, гӀолебгӀансеб къадаралъ квананин абун, гьеб мехалъ гьедизеги гьаюн чӀужу йитӀухъайлъун гьаюлила, жинца жиндие гӀолебгӀансеб, ай мудалъул къадар кваначӀин абураб жоялъулъ гьей йитӀухъайлъун гьаюлила. ولو كلفها مؤاكلته من غير رضاها أو وكلته غير رشيدة بلا إذن ولي فلا تسقط نفقتها به. Росас чӀужуялда хӀалабунани, чӀужуялъул разилъиги гьечӀогун жинда цадахъ кваназе, яги гъой чӀужу разиги йикӀун гъовгун квананани, амма гъой гьитӀинай йиго, яги жундуца ккурай йиго, яги гӀантай йиго, гъолъул валиясул изнуги гьечӀогун чӀужу жийго разилъун росгун квананани, яги росас гъолда хӀалабунани живгун мун кванайин абун, гьеб мехалъ гъолъие кьезе кколеб нафакъа росасда цадахъ квананин абун гъосаса тӀаса кколарила. وحينئذ هو متطوع فلا رجوع له بما أكلته خلافا للبلقيني ومن تبعه. Гьеб мехалъила, ай нехеца абунаха, росас чӀужуялда хӀалабунани живгун цадахъ кваназе, яги гъой рази йикӀун кванана, амма балугъалда яхарай гӀакъилай гьечӀо, валиясул изнуги гьечӀогун гъой квананани, гьеб мехалъ гъолъие кьезе кколеб нафакъа тӀаса кколарин абун. ТӀаса кколареб мехалъ гъов рос вукӀунила, гъой чӀужу цадахъ кваназе гьайиялдалъун, жив гъолъие гъоб квана жо киридахъ кьурав чи кколила гъов. Цинги гъолъ кванараб жо нахъе жиндие буссинабейин абун, гъов вуссине бегьуларила гъолде. Амма Булкъини абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдагийила, гьединго гьев Булкъини абулев гӀалимчиясда нахъвилълъарав чияс абураб жоялъул гӀаксалдайила. Гьес абулеб буго, нафакъа тӀаса кколин абун, чӀужуялда хӀалабунани цадахъ кваназе, яги гъой балугъалда яхинчӀей йигонани, яги гӀакъилай гьечӀонани, гъой рази йикӀун квананани гъолъул валиясул изнуги гьечӀогун, гьелдалъун нафакъа тӀаса кколин абулеб буго Булкъиниясги, гьесда нахъвилълъарав гӀалимчиясги. ولو زعمت أنه متطوع وزعم أنه مؤد عن النفقة صدق بيمينه على الأوجه. Гъой балугъалде яхарай тӀойитӀарай чӀужуялъ дагӀба бананани, гъов росгун цадахъ жий рази йикӀун кванараб мехалъ, гъов рос вукӀанин абун жиндие гъоб Аллагьас гӀоло чӀобого кьуравлъун, ай тӀадаб нафакъа кьураб хӀисабалда горила, Аллагьас гӀоло киридахъ кваназе кьунин гъос жиндийин абун, дагӀба бананани чӀужуялъ. Росас дагӀба балеб буго, жинца жинда тӀадаб нафакъаялдасан кьураб жо бугин дуе гьебин абун, дагӀба бананани росас, гьеб мехалъ гьедизеги гьавун рос витӀухъавлъун гьавулила бергьинабураб рагӀиялда бан. وفي شرح المنهاج: لو أضافها رجل إكراما له سقطت نفقتها. Ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда жаниб бугила. ЧӀужуялъе гьоболлъи гьабунани цогидав чияс, рос кӀодовун, цохӀо рос кӀодо гьавун, цогидав чияс чӀужуялъе гьоболлъи гьабун кваназе кьунанани, гъолъие кьезе кколеб росас нафакъа гьеб тӀаса кколила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, росги чӀужуги кӀодо гьавун, цогидав чияс гъой чӀужуялъе гьоболлъи гьабунанани, гьеб мехалъ рекъолила бащдаб нафакъа тӀаса ккезе. Амма гъой чӀужу кӀодо гьаюн, цогидав чияс гъолъие гьоболлъи гьабунанани, росасдаса нафакъаялъул щибниги жо тӀаса кколарин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. ويكلف من أراد سفرا طويلا طلاقها أو توكيل من ينفق عليها من مال حاضر. ХӀакимас, имамас, дибирас хӀалабулела гьев росасда халатаб сафар гьабизе жиндие бокьарав. ЧӀужуялъ гъосдасан нафакъа тӀалаб гьабун хадусан, гъосда хӀалабулела дуца гьалда цӀар тӀаме, яги дуца гьалъие божи бугев нафакъа кьезе чи вакил гьавейин абун, гъосда хӀалабулела имамас. АскӀоб бугеб боцӀиялдасан гьалъие нафакъа кьезе божи бугев чи дуца вакил гьаве, яги дуца гьалда цӀар тӀамейин абун, рикӀкӀаде сафаралде ине бокьарав росасда хӀалабулела хӀакимас, имамас, дибирас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехеда тӀад ругел хӀакъал тӀуразе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.